Wel ti o'r glwyddnid dan dyfendith cadwyr, cadw'r miriau oll yn gry, rhag bob lois a gofyd di. Cadw'r tor sy'n newyn, dan dagnefedd heilog nen. Cadw'r drws a fyddo mwy, bydd yn agor i hed i glwy. Cadw di'r ffenestri hyn i groesawyr y golau gwyn. Glan ffor ailwyd yn glidd i gwyn, yr mwg yn codi weddi fwyn. Cadw di y teulu llon, heb un cyr yn byr ei bron. Bendith y Duw yn digon ni, friodd i'w iddo gartref di, dog ni bawb i'r ddŵr.